Bwskango ADC chongmari juda juda bodol tabuk kholobo ongkhorjak ADC chongmarini awaimungni bagwi. 16 Mandai Pulinpur ADC constituency ni candidate borom gwnang Chittaranjan Debbarma bo Hadrai Khamar kami o Tipra Mothani kaisa panda songchakha. Kami kami berai chongmarini awaimungbo khlaijakha. Aswk simiya 16 Mandai Pulinpur ADC village constituency o khopjak Tipra Mothani wngwi Hadrai amchaini Hadupa hati o khwna bubagrani kotor panda wngnai. Aboni bagwino lukurokni bisingo jugalaimung jai jai wngjak. Nai naibaidi lukurok. Omo chwng phaimani khe yong khwna chini omo bubagra Maharaj phainai ta. Hinkhe boni bagwi no nok nok hagwi chwng khwna Maharaj phainai ba, nok nok hagwi khwna Maharaj phaimani go manjaknani bagwi tei bono no o chini Maharaj ni omo anor bo sino oro vote bo rwlainani hi prochar khailai tongmani ta. Hinkhe bono no chini Maharaj ni bagwi bwkhago bwswk jora twi bahai rok bo bwskango omo rok wngnai bono kisa sadi hi hwnkha. Chwngba Maharaj bai tongma muchuk ta, aro vote bo rwnai hinkha kai tong ta. Hinkhe omo khwna rogo bo chini omo bubagra chini Maharaj khwna oro omo chini Hodrai amchaini o omo Miling Malang, Miling Malang Hadupa hathi ganago Maharaj phainai ta, hinkhe khwna bo phai majak phaigani ta. Majak lainai. Aswk ka, hambai. Joto majak lainai. Da. Chini omo khwna, oro chini omo Miling Malang, yago Hadupa bazar, Hadupa hati go, omo khwna Maharaj phainai. Hinkhe bono no omo nok nok kagwi kok pir laigwi, kok pirwi tei omo vote rok bo salaima hai wngkha ta. Tei omo hai khe nok nok kagwi omo kok pir laigwi ta. Khwna Maharaj phainai, khwna Maharaj no chini bubagra no lamsoknani bagwi ta. Hinkhe bono no omo hi tabok omo chini Maharaj ni bwskango omo April 6 tarikh o vote rogani bo omo anoroso chinno kwlainai ta, bubagra ni vote rogani chinno khe anoroso chinno wngnai ta. Anoroso chinno. Hinkhe bono no vote bo oro rwlaigani tei khwna bo chini oro Maharaj phainai ba bono lamsolaima hai khe khwna oro rogo bo jonosobha rogo manjak laigani ta. Oro Hadupa hati, abo Miling Malang ni o Hadupa bazar, oro nugo, omo khwna Maharaj phainai ta. Hinkhe bono no bahai ba nai nwng le bahai rok kha chong tong. Chini agi geni bono ma rwlainai chwng bono se Maharaj no se asa lai tongo ba. Elen bolo khai. Ayo de ba. Tak se tongma bo ADC rong bai ha podro porong bai yo. Bwswng no agi bwkha se raja hin se khailai mani ba. Bono ma rwlainai ta. Ani bwkha bole hai ma kha ka ta. Chala ha pa. Hambai ko. Naithang ras nai. O, nirok khe bo twmani bagwi nirok para o nok nok kasagwi tini gurigwi bo party ni wngwi nirok kok pirmung narwkha? Asol hwnkhe tini chini omo khwna kheno chini Hodrai amchai bai khopjak, o yang Hadupa hathigo kaisa stadium kotor khe tang tongo, omo Miling Malang, Miling Malang hathi ba Hadupa bazar, Hadupa hathi, oro wngkha chini bubagra khwna phainai. Haini bagwi chwng nok nok kagwi chini Tipra Mothani wngwi, chini Tipra Mothani wngwi, chini bubagrani wngwi chwng nok nok kagwi, mo khwna bubagra phainai, bo hai khe chwng nok nok kagwi kok pirwi khwna chini bubagra phainai ba oro jotono chini joto yang Hodrai amchaini chwng tini oro Hodrai amchai bai khopjak oro omo Sampari Haduk kamigo tini chwng nok nok kagwi bubagrani wngwi chini Tipra Mothani wngwi chwng nok nok kagwi kokma pirwi omo khwna chini bubagra phainai chini Hodrai amchaini khopjak o Hatupa hathigo phainai khwna chini bubagra chini Maharaj phainai. Hingke boni yak ulo chini omo chwng nok nok kagwi khwna bubagra phainai hinwi kok pirwi plus tei chini omo bubagrani bagwino bwskang April 6 tarigo ADC ni chongmarigo chini Tipra Mothani wngwi chini bubagrano no anaroso chinogo vote rogwi kwplai khaidi hi chwng nok nok kagwibo kok pirwi. Hingke chini omo chini constituency khopjakmani hingke omo Mandai 16 nong Mandai Pulinpur ADC constituency khopjak chini omo Hodrai amchai bai khopjak tini Sampari Haduk kamigo chwng Tipra Mothani wngwi bubagrani wngwi nok nok kagwi chwng khwna chini bubagra phainai chini Hodrai amchaigo Hatupa hathigo boni bagwi chwng nok nok kagwi kok pirwi plus tei chini omo bwskang ADC chongmarigo bo chini Maharaj no no anaroso chinogo no vote kwbang rwi pass khaiyani bagwi chwng nok nok kagwi kok pirwi. Hambai. Hingke sir nini sinimung khe? Ani sinimung khe, ani designation hingke Tipra Mothani wngwi mo booth mo ni regional committee ni ang secretary plus tei booth center ni bo secretary. Ani sinimung khe Tipra Mothani wngwi. Hambai. O Lagai hati o achukjak kaisa hati panda phainai ADC ni sadharon nirbachon no rwgwi chwng tini oro kuthum laikha. O ADC ni nirbachon 4 tarik April o vote wngnani hinwi je saklaijakmani, 4 tarik April ni jagao 6 tarik April wngnai. 8 tarik o lekhanani tongmani, 8 tarik ni jagao 10 tarik April o wngnai, abo muitu narwkjak baidi. O pandani ojama borom gwnang Kheria Horon Jamatia tei manjak phaikha Tipra Mothani Central Executive ni member borom gwnang Sonacharan Debbarma, INPT Divisional President borom gwnang ani ada okra Korno Singh Jamatia. Tai manjak phaikha borom gwnang ada okra PK Jamatia. Tai borom gwnang tai kisa okra Nitto Jamatia, Nitai Jamatia, tai Tipra Mothani convener Biswahari Jamatia, tai amchaini phai manjak phainai okra chakra, kusu kupha, sak selai jotono no khapangni hamjakma tai Tipra Mothani hamjakma wansukmano nongthani yapharwi o chongmarino rwgwi kok thaisa thainwi narwknai. Thaising chini ata okra borom gwnang Korno Singh Jamatia, ai tabuk abono INPT hinjago, age TUJS hinjago. TUJS kaisa jothoni kotor choba andolon khlaikha. Abono ang bahai khe o choba ADC elaka sosto topsilno twiwi khlaikha. Bahai khe abo mankha, abono ang chini Maharaja Pradyut Kishore Debbarmano sai khnarimani. 1982 sal Samacharan Tripurani netritwe Indira Gandhi no malainani thangmani. Bini loge taibo tongna, Diba Chandra Rangkhol khoroksa tongo no, borom gwnang Diba Chandra Rangkhol, tabuk Congress o tongo. Abohai khlaiwi Nogendra, borom gwnang Nogendra Jamatia.